Everybody here are all Singaporean Malay Singapore หมดเลย Yeah all Singapore yeah except Min Kin came from Malaysia มีคินเพิ่งมาจากมาเลเซียมาเนี่ย I'm from Malaysia from Malaysia also yeah so yeah so for today this Q&A just with Luang Por then if we can't finish answering all the questions today then we will continue this evening yeah ครับก็เพียงแค่ว่าคุยกับญาติโยมนิดหน่อยคืออาจจะไม่ได้ตอบคำถามหมดทุกคนเลยตอนเย็นค่อยคุยใหม่ก็คุยบางส่วนเฉย the question เขียนเป็นคำถามเลย Oh that would take a while oh Chinese brother My Chinese is dreadful. Who asked the question? It's me. Go ahead, you can ask. Go ahead. You can. you want to ask in English Can I can talk in English yeah. Then Ajaan can translate means if I doing dana a lot donation for stupa also practicing and I make aspiration will it be help to quit the samsara บอกว่าทำบุญเยอะๆถวายทานถวายพระพุทธรูปอะไรอย่างนี้พวกนี้ครับผมทำบุญประเภทนี้ก็ช่วยทำให้เหมือนกับการเวียนว่ายตายเกิดนี่ลดน้อยลงไปแล้วท่านได้อานิสงส์ไหมครับพระพุทธเจ้าท่านรับเอาไว้สำหรับพวกเราผู้เป็นอายุอุบาสกอุบาสิกาถ้าเป็นความรับผิดชอบมันมีหลายอย่างมันจะเป็นการสิ่งที่จะรับรองหรือว่าส่งเสริมอะไรนี้เราเก็บไปกับพระองค์ตัดไว้ชัดเจนให้รู้จักให้ทานมีเวลาได้รักษาศีลบ้างเป็นบางครั้งบางคราวหรือได้เป็นนิดแต่สิ่งยิ่งดีแต่จะมีไหว้พระสวดมนต์สามอย่างนี้พระองค์ว่าเป็นทางที่จะเพิ่มพูนสติปัญญาและภพชาติของเรามีโอกาสสั้นเข้ามาถ้าเราไม่ได้สร้างไม่บำเพ็ญในตรงนี้ภพชาติเราก็ไกลไปเรื่อยไกลขนาดไหนยังมองไม่เห็นฝั่งนี่แหละพระท่านสอนพวกเราผู้ยังมีความรับผิดชอบทางครอบครัวอยู่ท่านสอนให้มีแค่สามมีทางศีลภาวนาสามอย่างนี้ท่านบอกว่าพวกครูที่เราจะลากจากพวกมนุษย์ไปสามอย่างนี้จะเป็นเครื่องอุปถัมภ์เครื่องนำพาให้เราได้พบสุขติให้มนุษย์สมบัติสมบัติต่อไปวันนี้เมื่อเรามีคุณความดีอย่างนี้เป็นนิสัยเราก็จะได้ทำดีเรื่อยๆผลที่สุดเป็นจะเข้าสู่ทางได้ Luang Por said that the Buddha himself has laid down a very clear guidelines into how to have the right conduct in our daily life. He emphasizes the importance of the dana, sila and bhavana, all kinds of dana practice, and be diligent in looking after your sila, refrain from all of the wrong doings. And obviously having some time to practice is very vital to nurturing your mind. And when you do all these good things, it helps you to shorten your rebirth, your round of samsara. Some say that the round of samsara is so far that you can't even see the end. It's so far away from you, and so that we all have a certain limit of our lifespan in this lifetime. Our life is very limited, and to be able to live well in this world and to be able to be reborn in a place of well-being, it means that you need to be accumulating things that are noble, things that are well, so that it will become a part of you. You don't have to force yourself into doing it. It become part of your personality, your character. It's become nature, your second nature, as it were, so that you can continue to do things, and eventually this will lead you to nibbana.
เป็นเวลาได้นั่งสมาธิไหม Do you have any opportunities to sit and meditate at all? Seldom. บางครั้งครับ เพราะว่าเรามีภาระต้องรับผิดชอบหลายอย่างแต่ยังดีก็ไม่ได้ทำเลยเมื่อออกเป็นพระอย่างนี้ท่านงานทั้งโลกทั้งธรรมหมดมีหน้าที่ทำหน้าที่อย่างเดียวท่านก็เลยไปได้เยอะกว่าพวกเราที่เป็นชาวบ้านธรรมะ When we are still living in the world, we are bounded by our responsibilities and duties of the world. Yes, obviously we have to do them well, do them diligently. But at the same time, you need to find some time to put in some personal practice as well. For monks, we are living as a monastics, and we have a lot of times on our hand. So therefore, we have more opportunities to practice and maintain a mindfulness. But for you, you can still do something very similar by doing the best you can in your daily life in the world, and also find some time to practice. เวลาท่านสอนพระเมื่อบวชเข้ามาแรกให้ศีลสมาธิปัญญาไม่ให้มีหน้าที่การงานเนี่ยกับชาวบ้านก็ตรงกันเลยพระจะไปทำอย่างชาวบ้านมันก็ไม่เหมือนจะได้มาบวชก็สละหน้าที่การงานมาแล้วไม่ให้มีหน้าที่ตรงต่อที่สู่คุณพระนิพพานเลยเกิดขึ้นมาแต่ละคนท่านสอนศีลสมาธิปัญญาเป็นหน้าที่คนผู้ตามสภาพความเป็นจริงผู้ได้เป็นจริงในจิตของท่านที่ได้ผ่านทุกอย่างภาษาพระมันกิเลสทั้งหลายต่าง And when monks, once we ordain, we don't actually get teach dana, sila, and panya as part of our practice. We are often told to look after, nurture sila, and to accumulate some samadhi, some concentration, and then having some wisdom in realizing things. So the way the work life as a monk is very different than the work that you normally do in the world. Your duties in the world is to look after your family, yourself, and the well-beings of your companions. But for the monks, our main goal is to practice, to strive, so that we can realize the ultimate truth, and being able to let go of the things that are becoming hindrances to our heart and mind, and eventually being able to let go of those things, so that once we realize the truth of the nature, then we can let go of things, and we can understand kilesas and let go of the kilesa at the same time. ตัวนี้ไม่ใช่ว่าโยมทำไม่ได้สมาธิแต่บางคนเขาทำได้ดีด้วยภาวนาไปได้ดีด้วยแต่ว่าตอนรับผิดชอบมันมีเยอะต่างกัน As a householder, you can still practice samadhi. It's not that you have to be monks only to have good samadhi, but it's harder to maintain your level of samadhi because you have a lot of duties, a lot of responsibilities. ถ้าเดินอยู่ตามสามหลังนี่ก็รับรองสติควบคุมให้ตัวเองได้ต้องมีสุขติเป็นที่รองรับให้เราถึงจากทานศีลภาวนาสามหลัก If you look after yourself well, means that you look after your dana, your sila, and your bhavana well, then you definitely will have wholesomeness and goodness as a refuge, and well-being as a place that you will be looking after you. Who wrote this question? Who wrote this question? Anyone? No? Very sure. Any questions? Anybody has any question? How does the practice of meditation, samadhi, help us in handling suffering? How does the practice of meditation, samadhi, help us in Handling our suffering? handling our suffering? การมีสมาธิจะช่วยหยุดความทุกข์ยากลำบากได้ยังไงบ้างครับ พระพุทธเจ้า
แนะสอนความรู้อย่างอื่นแต่รู้ทางโลกจบมันไม่ได้สอนไม่สามารถที่จะทำให้จิตของเราเย็นสบายได้คุณสอนให้ทำสมาธิเพราะเมื่อจิตรวมลงเป็นสมาธิแล้วย่อมมีอานิสงส์เกินกว่าที่เราจะคาดคิดสอนทำให้เกิดปัญญารู้ตามภาวะความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาบวชเป็นพระท่านที่นี้สอนทั้งคฤหัสถ์ทั้งพระโดยเฉพาะพระท่านที่นี้ไม่มีสมาธิถ้าไม่มีสมาธิความรู้ที่ฟังจากตำรับตำราฟังจากครูบาอาจารย์มันจะเป็นความจำเป็นสัญญาไปครับแต่ถ้าฝึกสมาธิเป็นความจริงก็รู้ความจิตของเราก็มีจะละวางสิ่งที่เป็นโทษเป็นผลได้เกินกว่าที่เราจะจินตนาการหรือว่าจะคาดคิดท่านบอกว่ามันบอกไม่ได้ต้นมันไม่ถูกแต่ขอให้เป็นสมาธิก่อนท่านสอนที่หนักไม่ยิ่งกว่านี้ที่สุดในสมาธิ The Buddha emphasizes that that the happiness of the world, it will bring you a lot of joy, a lot of fun, but it's not the kind of happiness whereby it brings your mind to the sense of bliss and tranquilities. With samadhi, you will be able to realize the things for what they are. For monks, even if they are practicing, but if they're yet to experience any kind of samadhi themselves, everything that they have been taught or heard by their teachers or read from books, those are still part of their memory. But even for monks, they still have to practice. Once they are able to maintain the samadhi, the concentration, then it means that the understanding of the nature will become different, because it depends on the level of samadhi that they have. If their samadhi is very well grounded, then they start to see things for what they really are and truly understand the nature and be able to make the right choices. ในตำราท่านบอกไว้ชัดเจนแต่หลวงพ่อไม่อยากจะพูดตามตำราแต่ตำราพูดว่าถ้าจิตรวมเป็นสมาธิแล้วข่มนิวรณ์5อย่างได้คำว่าข่มเลยนี่ภาษาตำราท่านก็ข่มถ้าแต่จิตเราไม่ถอนขึ้นมาเมื่อไหร่นิวรณ์5อย่างก็ไม่สามารถที่จะมาปรากฏได้นะบอกระบุชื่อไว้เลยกามฉันทะนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ทิฏฐินินิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์อุปจารนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์5อย่างนี้ถ้าจิตรวมกันมันข่มได้นิวรณ์5ถ้าคนไม่มีสมาธิมันก็เป็นธรรมชาติของจิตทุกคนก็ต้องสร้างไปตาม5อย่างนี้ Luang said when he answered things, he tried not to refer to something that one may have read from books. He liked to share things that are that comes from his own practice. But usually in the books it said that if your mind is full of samadhi, then your mind can overcome the 5 hindrances. The 5 hindrances are such as the sensual pleasure, doubt, sloth and torpor, those kind of things. So as long as the mind is still busy, then the mind will constantly be surrounded by the 5 hindrances. But when the mind is peaceful with samadhi, then at the time your citta will be able to overcome those 5 hindrances. You'll be able to see things without them being in your pathways. สามารถที่จะรู้เห็นตามเป็นจริงทำมันใหญ่มากเรื่องปัญญาข้าว่าต่อไปอยู่นี่เรื่องจะเป็นอุบายเรื่องต้นที่จะเดินปัญญาที่มาแยกแยะให้รู้ความแตกต่าง The Buddha trying to emphasize the importance of training the mind so that eventually you have this samadhi whereby you can see things for what they really are, so that you can be eventually feel the sense of disenchantment from all of the things that you should not be involving yourself in. เรานอนหลับคนถ้าอย่างนั้นเรานอนหลับเราก็ไม่ต้องคิดต้องปรุงอะไรก็ถ้าจะนอนเอาดีกว่าคนว่ามันคนละอย่างกันนอนหลับแล้วไม่มีสติเลยสมาธิมันมีสติรู้ชัดตัวเองเห็นชัดมีสติไม่ไปปรุงไปยุ่งไปเกี่ยวกับที่ร้อนอยู่ด้วยความ
ตำรามีอารมณ์เป็นหนึ่งเป็นตำราทั้งพูดแต่ถ้าพูดตามภาพปฏิบัติจิตจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งภายนอกสุดเลยเป็นความสุขที่จิตเราไม่ให้ความสำคัญรุ่มหลงโมโนกับรูปกับเสียงกับอะไรต่างๆนี่แหละในร่างกายเรารับทานอาหารดีพอดีเป็นที่เราไม่พักผ่อนก็ตื่นนอนมาร่างกายเราอะไรกระชุ่มกระชวยจิตของเราไม่มีความดีเพราะถ้าไม่มีสมาธิจิตมันไม่รู้จักพักผ่อนเลยแต่สัญญาอารมณ์ร้อยแปดมาจากที่มาให้เกิดความรุ่มหลงโมโนไปเป็นอย่างนั้นถ้าไม่มีนี่นะสมาธิก็จะได้โทษโทษเกิดขึ้นแต่ก่อนคือเป็นนั้นบางทีเป็นคุณก็คือจะมาไปแบบสัญญาอารมณ์อะไรอย่างนี้โอ้ยมีพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ฝึกสมาธิทุกข์ให้ความสุขให้ขนาดสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีสุขที่เรามีทรัพย์สมบัติมีหน้าที่การงานไม่มีโลกไม่มีอะไรนั่นท่านองค์พระองค์ก็ว่าสุขแต่มันจะอิ่มอันนิดแต่สุขสมาธิไม่อิ่มอันนิดมันเกินกว่าความสุขที่เราทั้งหลายให้ความเข้าใจกัน When we are resting, for example, that's probably usually the time where we don't really have enough awareness and mindfulness. And but we need to be able to have this sense of tranquility so that our mind is still and united. When the mind is still, the mind is calm, the mind will be able to let go of the external objects. And when the mind is able to let go, the mind is more peaceful. When the mind is peaceful, the mind is able to see things as they really are. The same goes with when you have eaten something well, you rested well, took a bit of a nap. When you wake up, you feel this sense of refresh because you ate something, you rested already. Then you feel so you can go on and do your things. Samadhi is something very similar. Samadhi is an opportunity for one to have a good rest. Once you're rested in your samadhi, your mind can be very alert. With that mind, you can do a lot of good things. Usually people need to have a taste of the quality of the citta where it has experienced some kind of raptures and peacefulness. Then you can know the value of being able to look after your mind. Without that personal experiences, sometimes it's difficult to see the true value of samadhi and the true mind, the true part of the mind. That's why the Buddha said there are no greater happiness than the peacefulness of the mind. Yes, there are a lot of happiness, a lot of well-being in the world that we can look into, but we always have to rely on them to make us happy and well. But when we have samadhi, and we can always just rely on samadhi to be happy. ไปนั่งสมาธิกันดูนะเมื่อแรงก็คือกัน So the best way would be just to have your personal experiences with samadhi. So when you have some time, go back and sit. So someone else? ก็มีปัญหาว่าแล้วก็ล่างาน30 ต่อนะคะแล้วก็จะไปปฏิบัติแล้วก็โควิดเกิดมาแล้วก็ไปปฏิบัติไม่ได้แล้วรู้สึกว่าก็ตรงนี้รู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็ทุกคนบอกว่าเป็นคนผู้หญิงต้องไม่มีที่ไปที่อยู่ค่ะแล้วก็ยังอยู่แล้วก็ไม่ทำงานค่ะแล้วปฏิบัติรู้ก็รู้สึกว่าต้องนานก็ได้สมาธิค่ะแต่อย่างนี้ก็ไม่รู้ค่ะไม่รู้จะทำยังไงค่ะ You want to practice, but you don't really have places to go, and the pandemic stopped you from going to Thailand or something. And you were wondering what is the best way for a woman to be able to practice well, or places to go and practice well. Is that it? เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงก็อยากจะไปปฏิบัติธรรมแต่สถานที่ก็ไม่ค่อยสะดวกตอนช่วงโควิดก็เลยไม่ได้ไป
แต่ว่าบอกเป็นผู้หญิงบางทีก็เหมือนกับว่าอะไรหลายสิ่งหลายอย่างก็ไม่ค่อยเอื้อมหน่วยก็อยากจะขอหลวงพ่อแนะนำว่าถ้าผู้หญิงปฏิบัติธรรมยังไงดีครับ พูดถึงอุปสรรคก็มีทุกคนยอมรับว่าอุปสรรคมันมีอันนี้พูดถึงภายนอกมันมีแต่ภายในถึงเราจะอยู่ที่ไหนต้องว่าฝึกแล้วต้องทำความเข้าใจว่าเรายังไม่เป็นฝึกยอมรับว่ามันลำบากมันฝืนความรู้สึกธรรมชาติของจิตเราก็ต้องไปรักษาจะนับสัญญาอารมณ์ตามรูปตามเสียงมีโรคจิตทั่วไปจะเป็นอย่างนั้นแต่เวลามาฝึกจะให้เขานิ่งเขาอยู่กับคำบริกรรมแต่ไม่ใช่ทำงานแต่เขาให้เรามั่นใจการที่เรานำมาคิดมาพิจารณาเอาพุทโธธัมโมสังโฆเอาคุณพระรัตนตรัยมาระลึกวันหนึ่ง2 ครั้ง3 ครั้งหรือได้กี่ครั้งก็ได้แต่หรือได้ทุกลมหายใจเข้าออกก็ยิ่งประเสริฐวันนี้เรามาระลึกอีกแต่ละครั้งจะได้วันละ3 ครั้ง4 ครั้งหรือชั่วโมงละ1 ครั้งท่านบอกว่ามันก็ไม่ต่อประโยชน์เป็นความดีเกิดขึ้นกับเราแน่นอนพุทบุญ1 ครั้งก็ได้บุญ1 กอง2 ครั้งก็ได้2 กอง3 ครั้งก็ได้3 กองแล้วนี่เราไม่ต้องพูดถึงว่าจิตเราเป็นสมาธิแหละเราไม่ได้ยังทำบุญให้เราไปก่อนไม่ได้เสียหายไปต้องออกแบบมาเพราะภายในของเรานี่ไม่ว่าเพศหญิงเพศชายทำได้อย่างทุกคนต้องทำความเข้าใจกับตัวเองเรื่องสถานที่ภายนอกยกลอยอย่างนั้นพระท่านจะต้องได้แสวงหาแล้วก็มีอุปสรรคภายนอกแต่ภายในของเรามีหน้าที่รับผิดชอบหลายอย่างเราต้องเอาอยู่ว่าลึกได้ก็เอาเป็นนั้น2 ครั้ง3 ครั้งหรือว่าลึกได้แต่ละขั้นที่ว่านั้นเราได้ปฏิบัติแล้วลึกมาที่แล้วแต่คิดไปแล้วข้างในมันอาจจะรวมเป็นสมาธิถึงยังไม่เป็นเราก็ได้สร้างความดีคือสร้างบุญขึ้นภายในของเราโดยตลอดนี่แหละไม่ได้ปล่อยสิ่งใดๆต้องไม่ Well, if you want to practice, obviously, wherever you are, there's going to be some problems and hindrances, especially the hindrances that are on the external senses, the hindrances where you are experiencing in the world. But when the mind is willing to accept that this is the way things are, there are struggles, there are difficulties, then you can start by training the mind, training your heart from inside out, rather than worry about external circumstances. Trying to train your mind to be aware of the different moods and feeling that arises, the different sounds and sights that you'll be coming across. When you're training your mind with this kind of thing, you are training your mind sometimes maybe using the Bodhigama, like in the Putto for example. This is something very simple. And even if you're just using 1 or 2 Putto a day or 1 or 2 Putto an hour, that doesn't really matter. As long as you are practicing. But the more you can do, the better you will benefit for yourself. At the very least, even though you don't have samadhi yet, but you will have a lot of goodness appearing in your heart because you'll be aware that at least I am trying to do something well and wholesome. So don't worry that you haven't got any samadhi or concentration, and don't worry whether you're male or female. That's not really the point here. The point is that we are using this opportunity to train our heart and mind. Places and location can be important, but it's not always the key factor. The most important is to know when to be aware in our heart and mind, and to remind ourselves to practice. And again, samadhi is important, but it's not that important right now. Everything that you are doing, the things that are wholesome and well, you are accumulating and creating punya for yourself. Okay. Yeah. Any other questions? Any questions? If not, then we'll let Luang Por have a rest already. If someone knows the benefit of meditation but don't like meditation, any advice for this kind of people? If someone knows the benefit and don't like meditation ถ้าบางคนรู้ว่าสมาธินี่ดีทำสมาธินี่ดีแต่ว่าไม่ชอบทำสมาธินี่ทำยังไงได้ครับหลวงพ่อแต่มาบวชเป็นพระการฝึกใหม่มันก็ต้องฝืนถ้าไม่ฝืนก็ไม่เจอเพราะกิเลสอยู่ในหัวใจแต่ละคนมันเต็มอยู่แล้วไม่รู้ไม่ทราบว่ากี่ภพกี่ชาติ
บอกเป็นอย่างนี้นะท่านก็เป็นอเนกชาติแบบนี้เราจะสร้างความดีถ้าท่านขวางเราอยู่ทุกทีแต่ตอนนี้เราต้องฝืนเขาสร้างความดีเข้าบวชใหม่ๆก็ไม่อยากทำแต่ครูบาอาจารย์พาทำทั้งที่ฝืนก็ต้องทำเคารพในครูบาอาจารย์ท่านพานั่งครึ่งชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้แต่ท่านไม่พาลุกก็ไม่ได้ลุกแต่จิตมันไม่อยู่หรอกมันออกแต่ก็ต้องอยู่รักษากิริยาทางกายสู้ทุกข์กับเวทนาอยู่นะแต่พอทำหลายครั้งหลายครั้งจิตมันก็เป็นสมาธิได้แต่ใหม่ๆไม่ได้เรื่องได้แต่ภายนอกนี่แหละมันเป็นอย่างนั้นไม่ว่าถ้างั้นก็ได้ดีกันหมดแล้วถ้าต้องการมันทำเลยภาษาพระท่านกิเลสมันไม่ยอมง่ายEven monks, we, especially newly ordained monks, we still have to force ourselves into practicing. The reason being is because we've been accumulating a lot of unwholesomeness, and especially the kilesas, for many, many lifetimes already. And the kilesas would not let us go easily. Even Luang Por, he said early on when he was practicing with many of the Ajahns, the Ajahns would ask Luang Por, or would the Ajahn be sitting, and when the Ajahn are sitting, then Luang Por feels that he would have to sit with the Ajahn as well. He said even back then, it was very difficult sitting and meditating with the teachers. But he meditated through with the Ajahn because he like in Thailand, Greng Jai, he was afraid that if he doesn't do it, it may not look proper, or he may get told off by the Ajahn, by the teacher. Even though the body was physically sitting right there in that particular practice, but he said his mind was nowhere to be found. His citta, his samadhi was not there. The body was physically there, and in the very beginning, everything was pretty useless. It's very difficult to maintain anything. But end of the day, you need to push yourself through, and slowly by slowly trying to, at the very beginning, trying to improvise, and then eventually you get used to it. And he said that if everybody knows how to meditate, if everybody knows how to do well, we would have all been well already. We would not have been sitting here. So it takes a bit of training, a bit of giving up. ท่านพานั่ง4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ตี 1 ตี 2ยังบอกว่าท่านแกล้งทรมานไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่เห็นมีความสุขอะไรสักหน่อยแต่พอทำไปจิตมันสงบต้องรู้ว่าท่านมีเมตตาท่านปรารถนาอยากให้เราพบสิ่งที่ท่านบอกว่ามีความสุขแต่ก่อนมันไม่เห็นแต่ทุกข์นั่งสมาธิก็เจอแต่ทุกข์แต่พอจิตสงบแค่นั่งนี่แหละท่านเห็นคุณของท่านว่ามีเมตตามีความปรารถนาอยากให้เราได้พบกับสิ่งที่เราไม่เคยพบเคยเจอแต่ใหม่ๆฝืนในความรู้สึกแต่ไม่ฝืนภายนอกภายในมันฝืนนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาขัดมาเกามาฝืนเราก็ไม่สามารถที่จะรู้จะเห็นทั้งที่รู้ว่ามันดีนะครับสมาธิดีแต่ตัวนี้มันไม่ยอมง่ายๆเพราะจิตใจกับกิเลสมันยังเป็นอันเดียวกันอยู่เป็นอย่างนั้นแล้วต้องฝืน In the old days, sometimes the teachers would be sitting from 10 until 11 to 12 or even later. And while we were sitting there, we always thought that the teacher is just basically putting us on a torture chamber, not wanting us to be anywhere else, just want to torture us. And there was no feelings of joy or happiness anywhere to be found. But only when we experience some peace and comfort in our meditation practice, then we realize that the reason that the Ajahn is trying to put you through this kind of hardship is because they realize that by doing so, you will get a lot of blissful result afterward. You will be able to experience some kind of happiness afterward. And only when you are able to taste that sense of peace and comfort, then you know that the Ajahn really actually meant well. Now, we just didn't understand it beforehand because we didn't know what it was going to be like. So it's always going to be the case that you have to endure sitting, endure going against your feelings of liking and disliking. That's why we need to listen to the Buddha's teaching, take the Buddha's teaching to heart,
and often go against the grain. Because our heart and mind is always very stubborn. It doesn't give in easily because our heart is full of kilesas and have been for a long time. อย่างนี้นะ Okay. ถ้าไม่ฟื้นไม่ได้นะ If you hold back, then it will never work out. So you have to try to go against the grain. นั่งสมาธิไปนั่งใกล้ๆหมอนเดี๋ยวก็ล้มทับหมอน If one is trying to meditate next to a pillar or a pillow, it's too difficult. ต้องนั่งห่าง Yes. หมอนอันนี้จิตใจ Sit somewhere away from the pillars and the pillows. ล้มใส่หมอนมันไม่เจ็บนะ When you fall into a pillow, it's actually too soft. ฝืนแล้วมันกลัวเราจะได้ดีมันหาวิธีขวางเราทุกอย่าง The kilesa is just too afraid that you will be too well. They're trying to make sure that you will not get there. So if there's no more questions, you just pay respects to Luang Por. ขอบคุณครับ